Kedam tang chiti ni phai trogarni dipu men ronghang arong along mass joining lapen 6 sidula puthak cheroktok amai kedeng pon along ke ongdung arat amithang racharia song pen che oc APHLC along kachepa okdun barla pen ningkrenga botor nangkachelarji dok apor karbiang long arat atumta racharia song kachelar pen ihindun rup asonsi non malom theklong Lason si APHLC asong atum penta non malom do de sang se pen mithang asong ajakong kache pherang ason si along 6 sedula puthak lapen armu okso ke pangruma mai along ke dengpon ason si do Lakha Krisir ke Dhansiri constituency ke parlo diphu men ronghang arong along APHLC Mass Joining lapen 6 sedula puthak cheroktok amai ke dengpon Jirsong ingti kachari pon amai long aluhi sarpo aman pen APHLC amai phuje ai kathar TDPD hin rimbang Rajenti mung Women Wings chunbang Rita Kramsapi Mohan Singh Tokbi Martin Rongphar pen chenglok pinang an klembang phubang phiatum chetong dun Dhansiri MSC constituency ang bong ni tum APHLC atum mass joining program dolo Ladakh mass joining along ASDC bang proxy body lapen ke independent mane party ave pindum bang kep lapen lakadu ve ajha katum an ke lage BJP la ke onge BJP pen lo na dun congress BJP pen kadu ve congress ave pus kadu ve 38 families abang fuali family abang 38 families tum pini dak APHLC along nan pa ok dun lo nelitum dak ingtan kring lo lapen ke nelitum pen pede APHLC pen pete ilitum autonomous state along un elo lapen ke kedutang 6 schedule power anta chipang botu edlo tapos sila ke long to year pan ke APHLC pen pete chiplang pelo pujok ta chinisi tribal atom pan sakori pini neta pipedet khangjang lo nang ke kapiduk akam loksi claim lo family atom pan wrong betien te sug pikpak lo lapor la kapejok je pange APHLC pen si unchot po puchini si alang litum long pini yang sepa ok dun lo La somai long BJP ASDC lapen independent arachari klembang phiatu mithang rachari asong pen che oc kaddu kawe don thong kep raner kep ahem tu natum APHLC asong ki claim ki dam ki mi thekdun long si chepa ok dun rinti kaita kitab along gopi ma ke tok la si kaningje lage ni tum kitab along pen si ke tok apot ga por he apot lage ni li tum le pa chobai ga lilo yong si pa chobai pen hala kitab ke tok dum si pa chobai lo la thu ke lo pen si 6 schedule alam si ke than 6 schedule ating pe ke che tu men voter list pen than et nang yi lo sila aron silam nang yi election ka pedo la pen voter list ka silam aphan paragraph 2 subparagraph 7 ating pen allo silam nangi aron silam nangi lapen haladak amasi ilitum si paragraph 20 ating pen itum claim si kechi to men an ka voter list pen amen ing than lap nangi lapen long le patan da ing than lap nangi lake hala paragraph 20 long si pulo ken te lage tribal areas okay lake tribal aminong ke punangi tribal adet pule tribal country pu sitar country pu pedat lo athema itum ke lage mini constitution ke di schedule ke lasi itum india lo sido ke lasi tribal country pu tribal nation ba tribal country pu pedat si lage tribal area si pu thurong lo lahelo ka chini dam nei alama bang lo la chini lo te nili tum ko pachu bai ka li pu chini hur po ako pachu bai bo san high court order pe pass pedat jigen te la tu ke issue lam bang lage ni tu claim bom ni li tu dak dam dilang sita ni tu telefon pe na chingki de hala ka chumang atom phan arni si heta chetong ha silong ta ni tu la pen ni tum lage pulo la Assam government de la election nang le podok ko pini pulo tangte pini digdar eng lobo pulo tangte la border si odam serakpu idum ta inglong so tom phan pa chok pa theng pa la puyo border ge hang antela Kajironga na tupi pot pupede lapu ba kupoloma hala Jokhola bandha na tupi pot pupede Nogaon district na tu pi pot la Hojai district na tu bang itu long linang pon lap lo Hojai district along tang arong
lagi kilometer flisi nang lut at lo bang moli tum cerai chip lo people la ningye ide News Report, Carbing Long Life.